では次です。英語の研修概要について、教育開発研究所コミュニケーション部代表の鈴木弘子より説明いたします。研修では、コンテントベーストラーニング、つまり内容を重視した教育を目指しております。本日の英語の実践報告は、教科を横断した教育による深い学びというものを目的といたします。この鈴木の説明の後ですが、防洋高校英語科の大内健一教諭と高輪台高校附属中等部数学科の青木直也教諭が、2人で黄金比の魔力というテーマで授業をいたします。では鈴木先生、よろしくお願いします。はい、英語の教員研修プログラムについてお話しします。ここに書いてあるのは国際語としての英語 EIL と私たちは言っているんですけれども、とコミュニケーションというのがこの研修のキーワードです。で、そういう教育をするにあたって大切にしているのが Content-Based Learning、 内容を重視した教育ということです。で今英語教育っていうのは高いコミュニケーション能力を育成せよということで、非常にいろいろな教育改革の試みがなされています。それはなぜかと言いますと、グローバル社会に対応したコミュニケーション能力が必要だ。でそのグローバル社会で国際語としての英語っていうのがどういう意味になっているのかって言いますと、その英語が、人数で言いますと地球全体で70億いるとすると、約30億ぐらいの人たちが母語ではなくても英語で生活したり教育を受けたり仕事をしているというふうに言われています。でその他に、インターネットの活用も加速化してますし、私たちのように今まで外国語として使っていた英語を使ってどんどん海外進出していきながら英語で仕事をしたり教育をしたり研究をしたりしなければいけないということで、習熟度はそれほど高くなくても、それが私たちの生活からすると第二言語のような、第二言語というのは第一言語は母語ですから、第二言語として自分の生活の中に関わってくるような言語のコミュニケーション能力がないといけないということなんですね。そうすると習熟度がそれほど高くない言語を使ってコミュニケーションして仕事をしたり教育を受けなければいけないとなると、コミュニケーション能力っていうのは言語に依存しすぎないような、例えば他者との共感的な理解があるとか、その場がどういう場かっていうのを共有するとか、自分の役割は何なのかとか、今自分が対話している人とどういうふうに対話の先目標を決めるかというような、その言語を理解する以外のところの能力っていうのがたくさん必要になってくるということで、世界的に言われているのは複言語主義という形を取ろうというふうに言われて、特にヨーロッパが2000年にセファールという教育の枠組みを作ったんですけど、その複言語主義という考え方は一人一人が第一言語以外に、でも第一言語は非常に大切にします。なんでかっていうと、それが私たちの思考体系とか知的能力に関わってくるからです。でそれを大切にするけれども、部分的であってもある程度複合的な言語能力を持ちコミュニケーションできる人間を育成するということで、例えばバイリンガルの人は英語と日本語がほぼ同じぐらいの能力で使えるというような、そういう考え方の第二言語ではなくって、母語あるいは第一言語はきちんと自分のその生活の言語とか自分の人格を作る言語としてマスターしておきながら、第二言語として、私たちの場合は英語を学び、そしてそれが教育とか研究とか仕事に生かされるようなコミュニケーション能力を作るということです。で、学習指導要領は新しいのが高校の場合は英語の場合平成25年度から施行されるんですけど、グローバル社会に求められる今言った複言語主義の学語能力と同じ考え方をしているというふうに言っています。そして、その中でも、先ほども、形成的アセスメントでしたっけ、理科と同じようにまず生徒の、英語力を見極めて、そしてその学ぶときに高い生徒が
英語を学習する必要があるようなモチベーションを高める教育をしていく。それからその英語の必要性という意味では、特に英語の場合外国人の先生 ALT の先生の活用とか、あるいは自分の正確な知識を確認するためのコンピューターの利用というのがすごく重要なので、そういうものをどう活用できるか。それから英語教員自身の、これも先ほどから理科でもちょっとも言ってましたけれども、英語教員自身の英語力とか指導力とか、あるいは社会力も必要になってくるわけですね。地域と一緒にコミュニケーションの能力をつけなければ、そういうものも必要になってくるということです。で、その学習指導要領っていうのが、主にコミュニケーション能力を育てるような教科科目が変更され、で語彙とかもたくさん増えていったんですけれども、授業を英語で行うことを基本とするということで、そういう意味で研修をいろいろ考えてやっています。で、大切なのはですね、私たちの場合にいろいろこういうふうにやっているんですけれども、大切なのはちょっとここにも出てきてしまったんですが、コミュニケーション能力を先生ご自身がどういうものかっていうのを知っていただくために学び手になっていただくということです。それで例えば、今これディベートのシーンなんですけど、山中湖の夏季集中研修で行っているんですが、こんなふうに肯定側と否定側になって、ある論題についてその自分の立場を相手に説得するように英語で戦わせる。それからドラマパフォーマンスっていうのもあるんですけど、こんなふうに先生たちが役になりきって、もちろんその贅沢な小道具は使えませんけれども、役になりきって演じる。でこの時にすごく重要なのは、先生方がみんなおっしゃってるのが、その英語はセリフで決まってるから覚えてるんだけれども、これに自分の背景とか、あるいはその人物像を考えたり、あるいは社会的背景を考えているうちに、そのセリフが自分の言葉になってきてるっていうんですね。こういうような体に染みた英語を発する機会っていうのを研修の時に持ってもらって、研修というか教員自体がそのコミュニケーション能力を学ぶことの意味を考えていただくっていうのが研修の私たちの研修の特徴だと思っています。でそのクロスコンテントっていうのが今からお見せするものなんですけれども、私たちの場合はちょっと研修場所が数学と英語だけが同じ場所でやるので、数学と英語で、教科を横断した教育の開発ということで、その実践をしました。でこんなふうに向こう側の写真のように、英語の先生と数学の先生がすごく仲良くされていて、発表もするし、こういう実践なんかも見せたりするんですが、これで面白かったのは、今からやる実践ではちょっと見られないのでお話ししますと、英語の先生と数学の先生が一緒に授業について協議するとかいうことはほとんどないわけですね、普段は。でお互いの教科が驚きなわけです。数学の先生は英語の先生が滑らかにコミュニケーションをしてくれて、議論をしてくれる、すごく賑やかな議論になったことにすごく喜んでくださったんですけど、英語の先生というか私もそうだったんですが、驚いたのは数学の先生たちがこういう説明すればいいのねって言って、パパッと教具を作ってくださる器用さというか、そういうものに驚き、お互いに教科のことに驚いたっていう、そういういいことがあったわけです。で先ほどちょっとこれ飛ばしますが、学校研修とか地域連携でそういう事業をどんどん地域に発信していきたいっていうふうに思っています。で今日やる実践報告、黄金比の魔力っていうことなんですけども、数学で学んだ概念を日常生活の中で探す楽しい授業にしたいということで、数学の教員は英語の教員に対して概念を優しい言葉で説明しなきゃいけないし、教具作成してその説明の方法なんか教えたり、日常どこで使うのかっていうのを説明する。それから英語の先生は数学の先生に対して言語表現が不足する条件の中で意味を伝えるっていうのがどういう方法があるかっていうのを説明しますし、英語のスピーチの原稿を書くところで具体的に、例えばもっと理解が深まるっていうお互いの利点が見えてきます。で一番英語教育としてこの縦断をやる一番いい利点というのは、
最初外国語なので英語にばっかり気を取られるんですね、学習者っていうのは。で英語の意味を取ろうとばっかりしてるところでだんだんこの今日の黄金比の魔力も面白くなってくると、それって何だろうって内容の方に焦点が当たりながら、でも実は媒介しているのが英語だというような活動をさせることが本当の意味で英語の習得になっていくんだっていうところで、そうなっていくかどうか皆さんも楽しんでいただきたいんですけれども、そういう授業を今から実践報告いたします。よろしくお願いします。皆さんはすでに二次方程式と相似な図形という2つの事柄を学んでいます。で今日はその2つの事柄を使って黄金比という値について勉強します。黄金比というのは非常に不思議な値で、もう2000年以上前から私たち人間によって使われています。それと同時にですね、人間の手の及ばない自然界の中にも使われているというか出現している値になります。今日はそれを英語で一緒に学んでみましょう。では始めます。Good afternoon, everybody. My name is Kenichi Ouchi. I'm an English teacher. Today we are joined by Mr. Aoki. He is an excellent math teacher. How are you, Mr. Aoki? I'm so fine, thank you. Good. So today we are going to learn about the golden ratio. First, we will learn what the golden ratio is, and later we will see the examples of the golden ratio in nature and in architectures. Okay? So, first, please look at the 5 rectangles on the board. The red ones. Okay? Which one do you think is the most beautiful? So, please raise your hand if the rectangle is the most beautiful. Mr. Aoki will point out. Okay? How about number 1? No? How about number 2? How about number 3? How about number 4? How about number 5? Okay, so which one did the most people raise their hands for, Mr. Aoki? And number 4. Number 4. Okay, thank you. So remember, you chose number 4. Okay. In mathematics, we use the ratio to describe the rectangles. Okay. So please look at this slide. There's the blue rectangle. And also in your worksheet, you have a rectangle like this, okay? In part 1. So what's the ratio? Okay. Let's call the short side of this rectangle A and call the long side of the rectangle B. So please write down this in your worksheet, A and B.
And the ratio of this rectangle is B over A. Okay. In this case, the ratio of this blue rectangle is 4 divided by 3 equals 1.333333. Okay, it's about 1.3. Then, Mr. Aoki, Yes. please tell them the ratios of those 5 rectangles. And please take memos in your worksheet. There are 5 blanks, okay? So please write down the ratios of each rectangle. Okay. How about number 1? Number 1 is 3. How about number 2? 1.5. How about number 3? 1.2. And how about number 4? 4. 1.6. And how about the last one, number 5? It's 2. Okay, so remember, you chose the number 4 as the most beautiful one. So please put a star next to the rectangle number 4. Okay, please put a star next to the rectangle number 4. The number 4 is the most beautiful one to you. And 1.6, this is the golden ratio. Okay, 1.6 is the golden ratio. Then, let's see why 1.6, the golden ratio, is so special. Okay, so okay, just a second. So this rectangle has the golden ratio. The ratio of this rectangle is 1.6. Mr. Aoki, could you divide this rectangle into a square and a small rectangle, please? Yes. Okay. So before that, can you see this line? This line is called diagonal. Okay, this line is very important. You will see what will happen later. Okay, then Mr. Aoki, please divide this rectangle into the square and the smaller rectangle, please. Yes. Okay, again, can you make the square and rectangle from the new rectangle? Yes. Can you try it again, please? So look, all the diagonals form just one line. Okay? This proves that all 4 rectangles have the same ratio. That means all these rectangles had the golden ratio. Okay? Thank you very much. You're welcome. Then, please
take a look at the back of your worksheet. You can see a rectangle with a diagonal, okay? So please take out your credit card or Macy or train pass and please measure your card against the diagonal. If the diagonal runs from the corner to the other, that has the golden ratio. Any card is okay, or any paper is okay. How is it? Does diagonal run from the corner to the other? Okay, then let's take a look at the other examples in the architectures. So sorry, this is what I wanted you to do. Put your card on the rectangle and measure it, okay? Okay, then let's look at the golden ratios in architectures. This is the Parthenon. This building was built over 2,000 years in Greece. Don't you think it's beautiful? Let's check the ratio. You guessed it? It had the golden ratio. So please look at your worksheet. In part 4, there is a picture of the Parthenon. So please write down the ratio of this building. In part 4, at the bottom of your worksheet. Okay, let's check next example. I think all of you have seen these pictures. What do you call this building in Japanese? Anyone? Exactly, this is called Gaisenbon. And what city is this in? What city is this in? Anyone? In England? In the States? What city? Sorry, what city is this in? Nobody. This is in Paris, okay? I think this building is also very beautiful. Don't you think so? Let's check the ratio. Again, this building has the golden ratios. Okay, let's take another example. She is called Venus de Milo. And let's check her measurement. Actually, she also has the golden ratios. Okay? Then, let's look at the mathematical reasons why 1.6 is the golden ratio. Why not 1.5 or 1.7 or 3? Why the golden ratio is 1.6? Okay,
Here is line AB. And let's divide this line at C with the following condition. The condition is AB over AC equals AC over CB. Okay? If AB equals 1 and AC equals X, CB must be 1 minus X. Under this condition, 1 over X equals X over 1 minus X. That means squared X plus X minus 1 equals 0. That is X equals minus 1 plus or minus the square root of 5 over 2, where X is greater than 0. So the answer is X equals minus 1 plus the square root of 5 over 2. It's about 1.618. That is why 1.6 is called the golden ratio. Do you understand? Is that okay? So there are many things that have a golden ratio in nature as well. Here, there's a hurricane off the coast of Japan. It's beautiful, even though it's terrible. And here is a pine cone. And also here is a nautilus shell. Both are beautiful in their shapes. Don't you think so? So, why not take a walk around your neighborhood this weekend and see if there are the things that has a golden ratio or the building that has a golden ratio. So thank you very much, Mr. Aoki. You've helped us a lot. どうもありがとうございました。